Hello golte ho ngai to temen kilometer sang ni walang lam na zot ding han lang he chi jong chu na nung langa na mel ma khat in hin del jing di hele itibep in lunglel omen itibep in aha sa atadem tunia tu si misei di wong he kum som le li le kum git nu mei chapangin kilometer sang ni walam lam an na zot wa anunga min hin del pe he chi tu si mi sei di hi lungset tahin ngai nomum tahin thusim zong ata na hi thusim hin sei diu hi movies rabbit proof fence kitia ho ain thoda o hin hecha konin ga sei hi te thusim hong ki pat na hi Western Australia Jigalong kiti khopi muna ko na hi akum hi le 1931 kum chu na hi tai Jigalong a hi adivasi kiti ho hi anom ven ama ho hi mikang tehen an to phau he mikang tehen thunei na tamta an nei ven reson kiti ho jing jong hi ama hon an hop tho wa hi hichilai hin officer lin ta khat chief protector of aborigine kiti hichipa amin hi neville hi hichia boina lin ta cho hi a hele neville hin half caste style kiti ho hi anamat jiwa mun khada tumbe anom sa jiu hi half caste style kiti ho hi anu adivasi ham apami kangte anahizin ahilo le apam adivasi hilo le anu mikangte achate ho chu half caste style anativa hicho ho chu mikangte la anum sa lowa atumbe a hi anu le pa masanga jong alamat jing jiwa hin anapui do jing jiwa hin muncho ma tumbe anom sa jiwa hi nunga chapangcha kumsom le li anomen amamin hi moli akiti Moli zong hi half caste style ho khat chu ana hin anu le api to Asopi nu to nom wa hin apa hi Australia mi ana hin hichi ama he fencing si ma ana pangji hi fencing thu dol he ga sei ki ru hi te hichi phat la ya hi Australia he rabbit ana tambe se jingin thil lo ho ana su se tan bagan ho zo se ana su se jitan hichi a west lang sanga hi ahung lu lo na dinga he fencing sauta ana kaiwa atho ana kai jing wana he moli hin sopi khat anein amin hi daisy he ama hi kum gate bo hin alayen chuteng le nunga chapang khat mama gracie kiti khat jong anomen moli te inko ana hi thovin hi moli hin daisy hin gracie he abon vai half caste style ana hi ve nikhat police mini hi ahungin moli le Asopi te ho hi ahungu do tai Neville zong hi chi thu hi a het pharen Jigalonga half caste style thum ho chu amandingin sign a kai tan sepai ho asol tai azingin sepai khat zong hi gari na hungin moli te u cha hi hungmat dinga ti hi tai anun zong aga amu moen gala ko na chun moli le Asopi te ni chu azam dingin asol tai moli le Asopi te ho zong ha zama azam wanga chun khatpa mi gari a hunga chu adel phaloi yeng tan khat achun gari sunga asim tai anu zong chun azada tenin ahin la lekha avet sain achamada achun hichi chapang ho chu anapui do thowin hi molin zong gari akon chun anu le api chuga aven alung na tle jengin anu le api wanghin tola amai su hlon jengin akap hlon tai moli le Asopi te ni zong chu gan chapo hin anapo jeng ven trena More River Settlement kiti mun khat ano men kiem khat hen hichilai mun chun anapotlung tawe hichilai mun a hi half caste style kiti ho zo se chu anamat wa thakhat ana koi jiu hin alet ting lew mikang te su a apan theina diwa hi phate cha na to dan ho training apijiwin thil zo se an hil jiwin hi Neville hin mi pi te ko hin holim na anei jien adivasi te hi mikang te na kichen piwa acha teo zong mikang te mama ki chen piwa hi le hitobanga hi mivom te ping heng ding a hin hichi ka dei pui an ti jin khatang ding an ti ji hi chapang ho hi nans ki ti ho hin anom pi jiven ama hon British te chon dan hi an helovin English pawbo an tho sa jiven hi nikhat Neville zong hi chapang ho ve tup ding hin ahung tan aman zong moli amu pharin ako do in hichila hi tunia ko na in hiding hi ta tpa chapang ho anave tup duty anabol zia mi khat avom let lu diang khat tracker anakiti
hichini achun tracker in nong chapang nu mei khat hi ahun manin hichi chapang nu hi anazam go anahi ama hon jong hichi chapang nu chu avota win chuteng la punishment gi seta jong ana pevin he hichi thil so zo se chu moli le so piteni jong hin ana ve ve jing win akichle jing win he zanin molin jong anu te angai to hichilaya nevil le na tong ho aphat lo dan chu agial gel jingin a imu thei tapoi azingin moli jong akingai to tan aso piteni hi puidoa inlanga zampi jingding atitai ho in konta honging tan adang se ho in hin na chi tawin ama ho hi azona pena achi go he molin jong aso piteni chu apuizin azampi tai nitla hung hi pharin min lam na hin nei wa he le moli le aso pite ho jong aum lobu hin hedo atawe nevil jong alung hang be se jingin hechia tracker zo ako doin agana aghol do dingin asei pi tai zana hin a ucha uwa hin gamla hin agi tawin tracker in jong anung hi achi naw azui pen zana agi naw jong aga phakitai moli jong chapang ching ta ana hin lampi choma pon halakoi jin akyang nung akimu do thelo na dinga chun tuila wadung hi ana ho pi tai so piteni hichia tracker jong hi mi akum kum hi to banga ana ki mangcha hi jin ama jong hi aching thili jengtan moli te hon a hlep go chu a hetan ama jong hin wadung hi azui tai trackerin akomo hin pha hi het pharin molin jong aso piteni chu phoila hin akisel pi tai moli le aso piteni jong hi agil kel hle jingtan lamdang umlo ji chun ama ho jong kenga hi achi jing leo pasal ni hi amutawin hi hichi pasal te ni jong hi adivasi ani hi win moli te ho ga amu phat wa chun half caste style ho akoi naw kema kuna hongjam do hi he pai jing wen hi adivasi pasal te ni jong chun moli te ho kom juna sei pe kirin tracker khu miching ta hin tu chana koi macha ama masanga kuna zamda thelo lai ane hi chingthei ta in chevin ati pe chuteng le ama ni hin sa jong hin po hin sa jong chu thiam khat apewin god kai jong apita ve nitla hi pharin moli te ucha jong hin mei akitivin sa chu ani ta ve moli hin hoilai lampi a cheu hi jong he thei tapon sa lang sanga ache jingwa hi le aum naw jigolang wang chu atun duty chu a hejing in hi alang khara nevil jong chu chapang ho umna khol jengin alung agim hle jengin hi nikhat moli anu jong hi reson alaji na lang wa hi aga chi a hele reson hom pa chun hin sei pen na chate ahungjam do ki tawe ati pe hichi phara chun moli nu jong chun moli hi ason hle jing ata san hle jing ana hin in lang dam se a honglun diu hi a hetan ama jong atha nom hle jing tai moli te ho jong gamla lang chun anachi jing wa le gam thata he ana phatawin ama sangu wa hin farm khat amutawi moli jong aga ve ra hi le a tui anomen aman jong ahin google le farm nei nu hin ahin mu do tai farm nei nu hi australia mi te ana hin mi kang te hin ahin la ama hi mi pha na hi moli ki chahle ajingen hichinu hin moli chu ne thei tamta jong apen asopi te ho jong chu chuting le sangkholum jong apetai hichinu pinu te ho sto kyo limwa hi le fencing thu dol hin seitai molin jong rabbit fencing chu hoilanga ki kai hamati nupinu jong chun hin seipen hichi solanga khu na che wa hi le fencing wang na mu diu hi ati pi tai hichi phar chun moli jong alung among so jengin aji chu rabbit fence azui wa hi le a naw jigalong chu atlun diu a hetai ama ho ucha jong chu anaki pat do ki tawin lamsot ta hin zot zo wa chun fencing hin mutawe moli te ucha jong chu akipa hle jengwin hichi fencing chu azui wa hi le a inu ahlun theu chu a hechi tawin hi a khat langa moli nu jong hin kiniam te na cha te hongding hi anga jengin hi moli te ho hin hol jing pa hin tracker jong hin fencing hi amutan aman jong a hin zui pe tai khat hon nung hi a hin zui jeng an hi fencing chu ana zui wa hi le aneu pen nu deisi hin akyang hin na cha tan ato den tai
aji chu chapang cha hin alai jin ama zong he tang lova lam azo zo jing leo akyang zong hin alel wal hitai moli zong hi anau te ni hi achunga ahin kho akingam zinga hi ti het je chun aman zong dei si zong chu apo in alel sa sa chun anachi pi tai alel sa sa chu achi jing leo Australia mi kholwa le ji mi khat hi amuki tawin lampi hen hichi pa zong chun ne the ana pen akheu limpi a hi le achi na lang Australia western langa hi fencing hi tho thuma akikai hi molin ahin hedo beben hi ama ho hi tua hi ani na chan azot bebun na hin laye ama ho u cha zong chu hichelai muna kun chun anaki pat do ki tawen lel ta chun lam anazot jingwa hi le ama sangwa hin in khat a umin hichi na hin adivasi nupi khat anomen hi hichinu meinu zong hi so a anapang a hitai masanga chu ama ho banga kiama anapanga ahunglit phada hi mikang ten so a anamanu adan anahi hichi adivasi so nu zong chun chapang ho chu ne the anapikitan azana hin a in nei te het lo ka chan ama lup na lang hin agi sa tai zan so lang hin wang set ten a in nei pa hong tan hichi chapang thum ho chu ahung mu do tai ama zong gu thimin a pod do kirin police ho aga ko tan hi le hichi ka cha chun a so nu chun anung lang kot kha chu an hongin chapang ho chu ana sol do tai tracker le se paidang ho ang chu amun hunglung tawin avet leo chapang ho la tapon ama hon jingka anga do pai tawe jingka in akisial na nung ho chu agamo win ama hon jong anung azui ki tawe lampi hin pasal khat aumin hichipa hen chapang ho ko machun koipen gracie na hiuham nanun train station na nga dinga hin chen langa kimupi na ti ahin la molin gracie ko machun che hi ben hicho hen namat godji wa zowa na tlepu hi ati hita chon nama ho na ki pat do kirvin hi le gracie hin anu zong angai hle jingtan azole anu na hi khante anahi khale kimutolovin kiumin tin kikisi walin te ati je chon amazong train station lang hen anachi tai nitra hung hi pharen moli le so pinu zong hen no mo satle azingen gracie na lang chu gu thimin azui thontai gracie hi station na aumin anu train a hong dinga hi sein ananga nga jinge molin zong gracie chu gu thimin aga akovin hungin keini langa aga atia hi le hichipet ta chun sepai ho hong tawin gracie chu azam godwanga chun aman tawe molin zong gala konin gracie chu aven ila alo thei tapon alung anatle azing ne hi hichilai muna kon chun molin zong anaw chu apo in anakipat do ki thontai akhat langa zevil long molite ho mandinga ki gosa jingjun amat thailo phara chun aman molite ho hi akho ahong hlun teng le ki mantan te atin anga thotai moli le anaw zong hin fencing chu azui pe athona hi le wang set tayin fencing hi alui ta wal ji hin anasetan fencing zong muding anom tapoi moli hi chapang lung len ta khat anahi je chun aman zong zangpet hin ki che jing le fencing ki muki thowin te ti hi ata santai hi che chun anaw apon amani zong anache thona hi le agilu zong akil hle jing thontai hi chi phala chun amani zong hampa ho chu alatronin tui them khat hi to aname thontai lampi gamgola sauta achenung thonin alel thonwal jingtan ani thonin a thontai illanga molinu le api zong hin kinemin tawna amang thonin anga jing thon na la ye phachom khat zovin molin zong kho hin hekitan anaw chu apuki den aga achi be thona hi le fencing amu thontai masanga hiche fencing bo hin in a thu thei a hi he je chon akipa be se jingin aman zong hiche fencing chu a hin zui pan ki tai police khat zong hin moli te ni ucha ahung hlun thonding hi anga tho jinga hi ahung hlun le pui ki jing ring ti dan an hi moli te ni zong amanin lel sa chun ahung hlon jinga hi le jigalong gamla chu ahung hlon tai nitla khothim ding ko ne hen api le anu zong hen ananga ran chu ahung ki mutto tawe gala kon chun abon wa chun a thau nom be se ven a hlai pheu vin akikol to tawin hi
hiche hin sipai pa zong cho hung tan moli nu zong hi alung hang be se zengin mol him thedi akila in sipai pa chu sudi ati zinga hi le akitsa be se zengin sipai pa zong azam tai hichizan mama chun moli le ain ko te chun Jigalong khopi chu anada thatawin mungam thamong monga anazam tawe abana hi moli hi ipiti tam ga sei pai pai ki ruhite hichilai mun chun moli te ho zong ana cheng tawin moli zong hin ji anei tan chani anei ki tai ahin la hicha zong hi moli gen thei tho na hi ki chai lo lai ana hi half caste child ki ti ho kiem chun moli le acha te ni zong chu anakhum ki tawin hinla molin wang acha anyau pen anabel kitinu chu ahin ke poin ahung zampi kitai moli achanu anabel kum thuma hi pharachun nevil zong hi ahung kitan achanu hi ahung la pi kitai hichi zowa ko na hi moli le acha te zong kimuto lo pai pai an hi tawe itibepa lainat le lungsit hitam gan hing zengin zong acha hi banga ngai lu a hi le mi hi min angai lu didan chu seilowa het saw ahin moli hin kho hi iga ngai to tho zong le lungnat a umen thlasit om hle zengin a hi tua lima imu hi moli le deisi a hi hlontai gracie wang anathitan Jigalong hi ahung tlung tapoi chuteng le Mr. Neville zong hi Chief Protector of Aborigine Western Australia hi kumsom ni lenga chan anapu hi 1940 kuma chu retire an hi beben hi 1970 kum chan chu half caste child kiti ho hi moli thusi mi sei bang mongwa hi anapui wa hichike ma chu anom sa jingjiu ana hi dana hi moli le asopi hon gamla kenga hin ho naw hi internet source a ki mudung zuijin 1600 km zen hi kenga ana cheu hin haptako zen ana su mango a hi moli hi 2004 kumachun ana thitan daisy 2018 kuma ana thi a hitai ngai nomum ta le lungsit ta thusimiga se chu hi chan chu hitan tin thusim hi ata ata ki se ya hin 1931 kuma thil so chu ana hi